Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! E meditashon di awe ta keda den Dos Korintionan kapítulo 11, e versíkulonan 14 i 15. E ta bisa, I no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. P'esei no ta nada straño si su sirbidónan tambe ta disfrasá nan mes komo sirbidónan di hustisia, kende nan fin lo ta segun nan obranan. Kerido oyente, bo a skucha kiko Dios a bisa atraves di e teksto aki? Wak bon, mi amigu. Sea atento, mi amiga, pasobra Satanas ta disfrasá su mes komo angel di lus. E enemigu ta usando tur strategia awendia pa gaña bo. E por asta hasi milager i pone bo pensa ku ta spiritu di Dios. P'esei, nos mester ta atento i kere tur loke ku Dios ta bisa nos den su Palabra. E enemigu por asta disfrasá su mes den un ser stimá di bo ku a fayesé kaba i usa figura di un defuntu i presentá su mes na bo komo si fuera ta e persona mes a lanta for di morto. E por disfrasá su mes den bo mama, bo tata, den bo frei i hopi mas. P'esei Dios a bisa nos awe, No keda straño. Satanas ta disfrasá su mes manera un angel di lus. Wak bon, vigilá bo alma. Studia e Palabra di Dios i resistí e diabel firme den bo fe. Laga nos resa. Tata Santu, e kos ku bo a bisa nos awe ta algu inkreibel. Duna nos un spiritu di disernimentu pa nos por distinguí entre e spiritu di Dios i e spiritu di Satanas. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.